Ka Zo mipihte i damkim tek hiam? Zomi le Zomi ka YouTube channel panin a thakin kong muak kik hi. Tuni December 27, 2025 ni-in news ngenna kong nei kik ding a, i news ngen dingte ahih leh Hakha khuapi ah kikapna nasia lang nih tuak a si um. Falam ngam sung kikapna zong khawl thei nai lo. PDF Zoland-te in Tedim khuapi sungtum pusuak kham. Hih thute ngenna kong nei ding hi. Hakha khuapi ah kikapna nasia lang nih tuak a si um. December 26, 2025, zingsang ni 6 kim pan sun 12 dongin Hakha khuapi ah kikapna um a, SAC lam pan misi 13 umin CDF Hakha sungah zong misi 11 um a, CDF Hakha pan mi kua si-in, Senthang pan mi khat si-in, CDF Zophei pan mi nih si a, Hakha khuapi lak kidona ah mipi ngalkap mi 11 in gam le minam adingin a nuntakna uh hong kipiakhia uh ahi hi. Ngalhangte a vekun zahtakna i pia hi. Topan a innkuanpihte khempeuh hehnepna bukim hong piaksak ta hen. SAC te lam panin ngal huh ding jet fighter tawh bom Hakha khuapi sungah guk vei khawng khia-in tenna inn pawlkhat zong kisia ci-in kithei hi. Misi ahih leh bom khiatna hangin a liam a si um lo cih thu kiza hi. Mi pawlkhatte in tutung Hakha khuapi kikapna pen kiteelna susia nuam bek a kap uh ahi tam maw ci-in zong ngaihsun zong um uh a, a kiteelna uh hun hong baih leh Thantlang khuapi bangin Hakha khuapi zong a kat tum lel tam maw ci-a a lunghimawh zong um hi. Bang hang hiam cih leh CDF te tunga makaipi CNA CNF ten na kap nawn kei un ci peuh leh kikapna pen khawl lel ding uh hi. Tuni December 27 ciangciangah zong kikapna um nawn lo ci ta hi. CNA CNF le amau nuai-a nasem CDF pawlpawlte in a beisa kum nih lai-in ah Thantlang khuapi na kap ngai uh a, tuni dong ciang la zo nai loin SAC ten ah Thantlang khuapi pen a control lai uh ahi hi. Hih thute theih ngingu in bang hangin Hakha khuapi hong kap uh ahi hiam ci-in mi pawlkhatte in ngenna zong nei uh hi. Kiteelna susia nuam ahi zongin ah kiteelna pen ahih leh December kha kipat lamin Hakha khuapi sungah Wanthante, kumpi nasemte le ngaltaite a kipan aana tawh me a piaksaksaksa uh hi a, bek tham loin ah sum tawh cialin mi khat ciangin ah ciat 20,000, 30,000 ta pia vote tang a zongte ahi uh hi. Mi honpi khat in ah Halkha khuapi sung panin vote kipia khin ta ding a, tu-in hong tung ding December 28 zing ciangin kiteelpi pen kiteelpi ni ahi sam hangin ah metang pen a kimin kikhia khin ta dingin a ki-ummawh hi. Hih pen CNA te i ngian ahi lel tam maw ci-in ah mi tampi takte in ngaihsun uh hi. Bang hang hiam cih leh Hakha khuapi pen Falam khuapi bangin ah lak taktak sawm loin me khiat hun a buaisak ciang bek tawh kapna a kipan dingin ah kilam-en a, hih kiteelna hun hong baina hileh Hakha khuapi a kikapna pen hong bai siang del dingin ah kilam-en hi. December 26, zingsang ni 6 kim panin ah 22 dong kikapna bekbek ah CDF Halkha sungtel mi 11 takin gam le minam adingin a nuntaknate uh paikhia khin a, ngalkap lubawk makai CNF, CNA te i makaihna tawh mipi ngalkap mi bangzah tak a nuntakna uh ong pia in ah si khin zo tam maw ci-in ah ngaihsut ciangin tam mahmah ta ding hi. CNA, CNF te makaihna tawh i Zogam Tedim District sungah ZRA, ZRA EC te ong nawk hun lai-in amau lam pan zong mi 150 kim a si dingin ah kilam en a, ei Zogam tangvalte lam pan ah zong mi 20, 30 bangin amau a hangin a nuntaknate uh gam le minam adingin ah ong kipia khin zo ta hi. CNA, CNF te i gamtatnate pen muhdah huai mahmah a, hih bang dan lianin SAC Kawl ngalkapte i gamtatna zong a muhdah huai ahi hi. Hakha khuapi sungah ahih leh kikapna bek hi loin bom zong khiat uh a, khuapi sungah zong bom khia in biakinnte a kipan inn tuamtuam tampi kisia cih thu kiza a, misi le a liam ahih leh um lo ci-in kithei hi. Falam gam sung kikapna zong khawl thei nai lo. Falam gam sung kikapna khawl thei nai lo. December 22 ni-in zong Falam gam Lente le Lairal Hanmual lamah bom hong khiat uh a, ngalvan zong hong khia uh ci hi. December 23 ni-in zong Khuangli khua-ah zong kikapna um a, SAC te nakpi tak hong nawk sawm uh ahi a, ahi zongin CNDF pawlten ka ngalte uh ka dal zo lai phot uh hi ci hi. Falam khuapi a lak a hanciam zawh uh tun kha nih sung bang sawt ta a, SAC te ahih leh tu ciangciangah Falam khuapi tung zo nai lo uh hi. Falam khuapi lakna tawh kisai-in mipi ngalkap lam panin mi pen mi 20 a tawm pen si khin ta a, SAC lam pan zong misi a tawm pen in 200 pan 150 kikal um khin ta ding hi. Falam khuapi bek hi loin Chin State sung khanglam Matupi lamah zong khatvei ni Christmas ni December 25 ni-in Mindat khuapi sungah SAC te na jet fighter tawh bom khiat ngekngek cih thute zong kiza hi. Leitung mun tuamtuamah Christmas hong gum Jesu Khazih suahpawi bawlin ah lungdam le kipak takin kikhopna kibawlin a nuam thei penpen in ah ki-um a, ahi zongin i Zogam, i Kawlgam ah ahih leh thauvei thautang le bom khiatna bek tawh hun bei a, a mun a phual a om i Zo mipihte a kipan Chin pyine sunga omte khempeuh nakpi takin hehpih huai a, amaute a dingin ah thu ngetsak lai ni. SAC Kawl ngalkapte in ah zingciang December 28 ni kiteelna ni ding a seh uh hong tung taktak ta ding hi. Tua huhau in a beisa December 23, 22 kim in ah PDF Zoland-te in Tedim khuapi sungah kuamah sungtum pusuak a om lo dingin warning pia-in thusuahna nei uh hi. Ahi zongin ah ZNP Zomi National Party te in i Tedim khuapi sungah amaute i me kuangluina signboard-te hong suang a, tua sung lakah ZRA EC, ZRA Zogam ngalkapte in tua man poster tawh man kizaihin i Zogam kembitin ZNP ka hung ka kem ding uh hi ci-in laisuahnate zong kimu neuno hi. Social media ah hih bang danin kimu kawikawi a, ahi zongin PDF Zoland-te in ahih leh Tedim khuapi sunga um mite kiteelna ah a kihel thei lo dingin lauhthawnna pia-in khamna le vona tuamtuamte tawh tuni dong ciang a paipih uh ahi hi. Tu-in ah zingciang kiteelpi hong tung taktak ta ding a, kuan ngualzawhna hong ngah zen tam maw cih leitung bup a om Kawlngam mite a kipan Zomite in i ngak a kul ding ahi hi. Hih kiteelna huhau mah in Hakha khuapi zong SAC te upna phual CDF Hakha te in a kap uh ahi a, bek tham loin Falam ngam sung zong kiteelna vai hang mah a, SAC te in a Falam khuapi la kik dinga hong nawkto ahi hi. Tu-in zingciang kiteelna hong tung taktak ta ding ahih manin SAC te ahih leh kiteel hun a tun ma-in Falam khuapi a tung zo nai lo phot uh hong suak ahi hi. I Zongam Tedim khuapi sungah ZRA EC te in ZNP bodyguard sem a um uh pen lamkhat lam panin a mudahte a ding muhdah huai dinga ahi zongin ZRA EC supporter te le ZNP a deihte a dingin lungkim huai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh election cih pen thauvei thautang lot kul lo a mihing nuntakna bei kul het loin ngam deihna tawh ukna kipatna ahi a, kilemna kipatna zong ahi hi. Tua ahih manin kiteelna pen hi thei leh kuaman susia loin nuamtakin kiteelna paisakin tua zawh ciangin kiteelna a bei ciangin SAC te i do nop leh nakpi takin Tedim khuapi kapin la-in Kawl ngalkapte do-in nasia takin dona masuanin nei leng a hoih ding ahi hi. Tua hi a, tulaitakin Zomi sungah zong khuahunte hong sosang tektekin PDF Zolandte lam panin minam nih kikawmkal, ei nam sung kikawmkal ah kitotna kikapna piang thei kha ding hi cih thute zong media tuamtuamte ah kimu thei hi. Tua ahih manin Zomite kuamah kikap lo a, ei panmun tekah hoih taka i um theih nadingin PDF Zolandte a tawlanzi sep uh pen hong semsem ding a, ZRA EC ten zong Zongam pen hoih tak mah hong kembit ding a, ZNP in zong i Zongam sungah thenda tampipi hong tunzawh nang a, politics tawh i Zongam hong puah dingin eite a vekin eite a ding mah, Zomi a ding mah ahih manin hih pen Zomite nakpi takin ngaihsun a, kitot kisel hun le kikap hun le kilangpan hun le kidaldal hun hi het lo hi cih thu pen Zomi khempeuh in ngaihsun i hanciam ding hoih i sa hi. A beisa kum khat hun lai-in zong PDF Zolandte makaihna tawh Tedim khuapi sunga om SAC te camp pen khatvei hong sim khin zo a, tua hun lai-in Tedim khuapi sunga om inn hoih pipite kangtumin kisia a, inn 120 val kangtum khin a, CDF te le CB sunga om PDF Zolandte kipawlin mi sagih bangin a nuntakna uh Tedim khuapi a dingin piakhia khin zo uh hi. Tu-in khatvei lakkik ding sawm leuleu i hih manin hih zong i kipat ahih leh mihing nuntakna pen a tawm a tam pen piakkhiat kul teitei ding ahih man hih pen mihing i nuntakna manpha lua mahmah ahih manin ngal le sa vai a hoih taka lungngai a thu i ngaihsut ding kitangsam mahmah hi. Zani mahmah Hakha khuapi kikapna nei guk sung bekbek kikapna CDF Hakha tawh kipawl mi 11 takin a nuntakna hong piakhia uh a, hihte nuntakna pen pammaih mahmah hi. Bek tham loin Falam khuapi lakna zong mi 200 val bangin a si a mang um a, a liam tawh kingawmin a si ahih leh mi 90 kim um in, tuate sungah PDF Zolandte pen mi kua takin Falam khuapi, Falam ngam a ding a nuntaknate uh piakhia khin hi. Tuni a i news ngen ding hih teng ahi hi. Hih news a tawp dong na ngaihsak manin lungdam mahmah hi. Tulai Christmas vai tuamtuam hangin ah manmawh in zi le tate tawh hun awng hun nuam ngah nopna hangin ah news bangmah ngaihsun man lo, ngen man lo, news kaikhawm man loin a kim ahi a, theihsiamna a thakin ah hong ngenin hong thum phapha hi. Cidam takin ah mai-a video kimu in, hih video hong ngaihsak lawm le gualte khempeuh in subscribe le comment ahi zongin like le share te tawh tha hong pia un ci-in kong thum hi. I vekin ah zan.